Vissir þú að bensín og dísilbílar eins og þessi, gamli vinur, eiga mikla sök á losun gróðurhúsalofttegunda í heiminum? Árið 2050 ætla Íslendingar að vera búnir að skipta út bensín og dísilolíu fyrir græna orku. Það þýðir að þegar ég verð jafn gamall og mamma mín í dag verða nánast öll farartæki Íslendinga knúin áfram af endurnýjanlegum orkugjöfum eins og rafmagni og vetni, meira sé flugvélar. Til þess að þetta geti gerst þurfum við grænt eldsneyti. Landsvirkjun vinnur nánast allt rafmagn á Íslandi á sjálfbaran hátt úr vatni og gufu og meira sé vindinum. Og hér við Ljósafoss verður bráðum farið að vinna vetni. Það eldsneyti úr vatni. Og það besta að þessi græna orka á bílana ódýrari en bensín, sem þýðir minna samviskubit og meiri tími til að njóta lífsins í hreinu lofti.